Mulai. Paling apa bedanya ya? Dia hanya ada selang tanpa masker dan apa namanya? Ada nanti di lapangan yang bentuknya hanya kayak gini aja, single lumen, jadi bolongannya ini kita nggak punya kan. Kalau ini yang paling sering dipakai, berapa konsentrasinya? Alirannya berapa? 2 sampai 1 alirannya 1 sampai 6 itu udah maksimal banget. Kalau 6 itu masih susah, kemudian diganti ya. Nah ini kita kenal sama ini. Awalnya udah pada kenal ya. Pasien juga di rumah sakit. Tabung portable oksigen ya. Ada yang tahu ini? Semua ya. Kalau ini apa? Fungsinya apa? Mengatur apa? Nggak ada sih di modul saya nggak nulis ini fungsinya atau apa. Ada yang tahu ini fungsinya untuk apa? Ada angka di sini. Mengatur aliran. Bayangin aliran yang selang maksudnya. Dari selang ke manusia. Oke. Kalau ini? Meter tugasnya? Apa bedanya? Sama berarti kan? Kalau bentuknya beda pasti fungsinya beda. Kalau yang mana? Ini? Kalau yang itu kilometer, kalau yang sebelahnya humidifier. Ini apa? Kalau yang ini? Itu buat ini mengatur oksigennya dari tabung. Kalau yang itu yang mau dikeluarin ke pasiennya kayak air. Ya, akhirnya. Nah, kalau yang ini menunjukkan isi dari sini nih. Ya. Ini keluar ke sini dari tabung keluar ke manusia. Ya. Itu ya pengaturnya di sini. Jadi kita tahu oksigen kosong atau tidak tinggal lihat tanahnya aja. Ya. Ada berapa oksigen isinya di sini ada berapa. Tapi jangan lupa ini dibuka dulu. Ya. Kalau ini full, tabungnya full tapi ini tidak diputar, ada tulisannya open and close ya. Nah, ada tulisannya kalau ini tetap tertutup, walaupun isinya penuh di sini akan 0. Ya. Tapi kalau ini dibuka, kerannya dibuka, akan menunjukkan nanti dia akan naik ke angka berapa sesuai dengan isi di tabung. Jadi kadang mahasiswa dia ambilkan tabung mungkin gitu ya, portable oksigen kosong, maksudnya kosong nggak ada isinya, tapi ternyata ini belum diputar. Cuman kenapa harus sering ditutup? Karena bocornya ini ya, kebocorannya halus. Tahu-tahu nggak dipakai tapi kita nggak close, ininya habis kan sayang. Oke, itu bedanya. Ini regulator, ini voltmeter, ini yang dia mengatur apa namanya? Ya, mau berapa ini nanti naik ya? Mau berapa ini maksimal sampai 15. Kemudian ini yang tadi nomornya ini harus diganti setiap akhirnya 2 gigirannya. Tapi nanti kalau lama-lama kalian pasti bertemu one for all. Ini kalau one for all masih ini ya masih lumayan. Kadang masker
masker di UGD biasanya ada pasiennya sifat temporary ya, dia perbaikan KU aja di UGD, kemudian udah membaik pulang, maskernya nggak dibawa kan, masih nyantol di situ. Ada pasien lagi datang satu si Afri, itu sangat sering ditemukan ya. Tapi saya harap kalian nggak begitu. Kalau kalian lagi divaksin, kira-kira mau nggak pakai bekas? Saya pasiennya nggak bisa protes karena dia nggak tahu kan itu baru atau udah pernah dipakai, kan dia nggak tahu. Ya kalau mungkin kita nggak lihat segelan, kan masih segelan ya, masih plastik gitu kan. Kalau nanti di rumah sakit misalnya tiba aja udah terbuka gitu, ya sudah lebih aman ya dipakai daripada kita mentransfer something yang tidak terlihat gitu ya ke orang lain yang nantinya kita juga yang tahu. Oke, bagiannya dari selanjutnya ini bisa duduk ya. Mas tolong bantu duduk ini nih. Duduk. Kalau yang di tembok, nempel di tembok itu oksigen sentral. Jadi dia terhubung dengan tabung di situ, ada selang gitu kan. Dan pakai pipa. Nah, sebatas apa ini air yang bisa kita berikan? Ada markanya di dari sini ya, ada water level di sini ya, ada tulisannya. Kalau yang ini, yang itu sama, tinggal nanti dibaca ya, tergantung tabungnya. Kalau itu kan tabung buatan luar, kalau ini Indonesia punya ini. Tuh kan ada ininya. Apa namanya? Enggak lah kalau itu gitu. Jangan ngomong malah dia masuk. Diisi dengan apa ini? Diisi dengan Aquades ya, atau kalau misal pasiennya dia di rumah, pasiennya di rumah dia nggak punya ini, nggak punya Aquades, boleh pakai air mineral mati caranya gimana? Ada yang bisa bacakan SOP-nya? Sebelum dia kita masukkan ke pasien, cek dulu apakah ada oksigennya dan apakah ada aliran oksigen yang keluar dari sini gitu ya. Takutnya salahnya bocor. Ya, tadi masih 0, kita buka dulu. Oke, dia naik ya. Ini ada 50 nih. Tuh angkat maju sih, itu agak keluar. gerombol. Dia tadi kan 0 posisinya ya, setelah saya putar dia berisi 750-an. Ratu, kepalamu Ratu. Ratu menutup Yesus sampai. Ini yang kita putarnya, kita cek. Ceknya di punggung tangan, area paling sensitif ini kalau kerabat. Coba cek tangan. Rasa ya. Jadi yang diputar untuk sesuai dengan berapa liter per menitnya adalah ini ya, yang hijau yang diputar. Setelah dipastikan dia Mati pasiennya mati selain satu orang siapa yang tahu cara komunikasi ke pasien ini gimana? Udah komunikasi? belum. Oh belum.
Yang ada yang dari Putri. SMK. Siapa? Salah satu. Kan udah pernah kontak ke pasien ya? Mulai dari komunikasi. Assalamualaikum, permisi Ibu, perkenalkan saya perawat dari Rumah Sakit Universitas Muhammadiyah. Di sini saya akan memberikan oksigenasi kepada Ibu. Waktunya kira-kira 5 sampai 30 menit. Waktu apa itu? Waktu untuk mobilisasi 1 sampai 2 menit. Waktu untuk memasang maksudnya. Waktunya 1 sampai 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Tidak. Kalau boleh saya koreksi dari cara komunikasinya, baru ingat dia tujuan kalau. Jadi pada saat kita kontrak dengan pasien, assalamualaikum bapak, ibu, perkenalkan nama saya siapa, gitu ya. Kemudian disampaikan kondisi karena bapak atau karena ibu sekarang sedang sulit untuk bernafas, saya bantu pakai oksigen ya bu. Tujuannya langsung sampaikan. Karena kalau nggak disampaikan tujuannya, kebanyakan pasien akan menolak. Gitu. Dan kita nggak mau pasien itu menolak gitu ya, tanpa harus kita menawarkan apakah ibu bersedia, gimana caranya biar pasiennya say yes gitu kan. Nah, kuncinya adalah kita sampaikan tujuan kita apa. Jadi ibu saya pasang oksigen untuk membantu pernafasan ibu biar lebih mudah, nanti ibu akan merasa nyaman. Ya, kemudian kalau ada kata-kata apa ibu bersedia itu agak kaku gitu menurut saya sih. Menurut kalian gimana? Ya kayak apakah ibu bersedia? Ya harusnya bersedia, mau ngapain jauh-jauh datang ke rumah sakit? Harusnya dia sudah siap dengan apapun yang nanti akan dia dapatkan di rumah sakit. Nah, agak perhalus kayak kontak dengan manusia. Maksudnya tidak terlalu textbook gitu ya, tidak terlalu sesuai dengan luas. Nah bahasa Jawanya luas gitu. Ibunya mengapa? Jadi tanpa harus mengatakan apakah ini Giginya tembus. Gimana bu? Nah tanpa harus kayak bersedia. Jadi setelah kita sampaikan tujuannya adalah untuk memudahkan ibu dalam bernafas, bikin ibu nggak sesek lagi nanti. Jadi ya bu gimana? Saya pasang ya. Nah, itu lebih enak daripada apa ibu bersedia. Itu kayaknya militer banget gitu. Ya. Assalamualaikum, permisi Ibu, perkenalkan saya perawat dari Universitas Muhammadiyah Jember. Di sini saya akan melakukan pemasangan oksigenasi yang bertujuan untuk membantu melancarkan pernafasan. Gimana bu? Saya pasang ya. Bagaimana Bu? Saya pasang ya Bu? Iya coba. Sudah pernah pasang oksigen? Pernah. Coba masih kan? Sudah dibuka ya? Selangnya pegangan dulu. Nah ini jangan sampai oksigen terbuang sia-sia ya. Nah ini kalau oksigennya belum ini pegang dulu baru ini dibuka ya. Hijau. Gak ada telinganya kayaknya. Gak telinga apa-apa. Oke, misal pasiennya
daftarnya 3 liter per menit, Mbak. Ada di mana itu bolanya? 3 liter per menit. Jadi di flowmeter itu ada garis-garis ya, ada yang menunjukkan angka. Satu strip berarti dia 1 liter. Ya, satu strip 1 liter, 2, 3. Jadi biasanya di bawah sendiri ada 1, kemudian 5, 10, 15. Jadi yang tidak ada garisnya berarti 2, 3, 4, ya. 7, 8, 9 kayak gitu. Kalau 3 liter berarti dia bolanya ada di mana? Oke, kita isi ketiga. Nah, kemudian yang ditanyakan ini karena tulisannya nggak cekung kayak yang kita ya, jadi dia kayak gini dulu. Oke, Kira gitu. Kayak gitu. apa yang perlu ditanyakan setelah kita pasang ini? Nyaman dan tidaknya. Enak. Nyaman. Tidak nyaman. Pas minimum kita memberikan adalah 4 liter, 2 sampai 4. Ya, kemudian setelah ini kita lakukan adalah inform ke DPJP-nya, ke dokternya. Karena ini bukan nursing treatment, bukan murni intervensi dari perawat, tapi kolaborasi. Ya. Jadi nggak boleh. Tetap harus inform ke dokternya. Pasiennya masih sesak dengan oksigen 4 liter per menit, asal anu, kemudian yang dicek adalah RR-nya berapa, ya. Nadinya berapa kita inform ke DPJP. Kalau masih belum ada perbaikan, nanti akan diganti masker, simple mask. Atau kemudian yang paling penting adalah edukasi ke keluarga. Si keluarga tidak tinggal saya tinggal dulu ya Bu, nanti kalau ada apa-apa pencet bel gitu misal. Nah, keluarga dia komplain ke keluarga. Mas, ke suaminya ya misal. Masih sesek ini gimana ini? Karena suaminya nggak tega lihat istrinya sesak, kemudian diputar aja gitu kan, ditambahi gitu sampai 10 misal. Karena dia nggak tahu ilmunya gitu kan, yang terjadi adalah kehadiran oksigen. Kemudian edukasi ke pasiennya, ke keluarganya apa kira-kira? Gimana edukasi ke keluarganya kira-kira? Suaminya nih yang lagi nungguin. Dan diputar-putar. Jangan diputar. Sampaikan ke keluarga yang menunggui bahwasanya kalau ibu tambah sesak atau tetap sesak, hubungi kami, gitu ya, hubungi perawatnya. Jangan mengatur oksigennya sendiri, walaupun nanti mungkin pasiennya akan mengalami sesak. Jadi pasien asma itu dikasih oksigen ini ya, ada yang asma sih. Ada, iya mas, bener ya. Berapapun tetap merasa sesak gitu ya. Jadi itu yang perlu kita sampaikan ke keluarga. Oke. Ini ada 3 liter per menit. Dan kemudian sama kalau misal kita ganti dengan masker, dengan simple masker. Ini tidak sesuai ya, ini punya anak-anak. Harusnya kalau dewasa ya, kita pakainya dewasa. Kalau masker berapa kita harus pemenitnya?
Dan ditanyakan sama pasiennya bagaimana rasanya. Ini yang hampir mirip ya dengan simple mas. Apa kira-kira? Rebranding atau non rebranding? Rebranding. Bedanya hanya di katup ya. Coba Mbak Ika ganti ke non rebranding. Kalau mau off kan dulu ini ya. Kalau dia nggak menggembung berarti nggak ada isinya. Ya. Berisik banget ya. Yang penting lagi yang harus diedukasi adalah posisinya. Ini nggak boleh terlipat begini. Jadi biasanya pemakaian non-breathing atau breathing ini pada pasien-pasien dengan saturasi yang buruk. Ya. Saturasi buruk bisa pada kasus COS, COB. Ya. Misal pasien ini gelisah ya, dia gelisah sering moving begitu. Risiko ininya kemana-mana gitu ya, ketinggian atau mungkin ini tertekuk. Pokoknya ini misalkan jangan sampai tertekuk. Kita tahu apa alarmnya bunyi, ternyata oksigennya saturasinya turun. Sebabnya adalah kantongnya yang terlipat. Ini murni kesalahan perawat. Oke, untuk yang rebreathing sama. Hanya tidak ada apa katup. Oke. Biasanya ada yang bertanya. Ini yang paling gampang oksigenasi. Oke, kalau udah kalau sudah oksigenasi kita beralih ke maaf. Ini nyiapin apa kemarin? Ini apa Mbak? Boleh Pak. Ini apa nih? Bukan beko ya. Siapa nyiapin kemarin? Hah? Sekutum. Apanya sekutum? Sekutum kan isinya? Itu buat pria. Kalau sekutum ya. Kalau sekutum aja, sekutum itu kan benda yang mau ditampung di sini ya. Jadi ini namanya pot sekutum atau kom sekutum. Batu efektif ya berarti. Nah, batu efektif itu serangkaian dengan perkusi, vibrasi, perkusi, clapping ya, ada clapping, ada vibrasi, kemudian ada fisioterapi dada dan diakhiri dengan batu efektif. Gitu nggak sih di modul saya? Bentar. Saya anak nggak bisa nggak bisa memakan data anak. Ya, jadi kemudian kita lakukan postural drainase. Bagaimana caranya? Kan banyak posisi itu di situ. Caranya adalah kita pakai stetoskop. Ya, kita pakai stetoskop.
cari di mana letak dari sekretnya, diauskultasi semua lapang parunya, ya. Temukan di mana letak sekretnya. Kemudian setelah kita menemukan, kita posisikan sesuai dengan posisi yang sudah ada di situ, postural drainase namanya. Jadi misal kalau pasiennya ada di ini, sekretnya ada di atas. Kalau batuknya masih baru-baru itu biasanya di upper, yang ada di bawah, di atas sini, entah itu anterior ataupun posterior. Tapi kalau misal batuknya sudah 1 bulan, 1 minggu berulang lagi sembuh, 1 minggu sembuh, kemudian 2 minggu sakit lagi, kemudian 1 bulan sakit lagi. Nah ini alamat menyebar kemana-mana sampai di bagian lowernya paru, bagian bawahnya paru. Ya. Jadi ini butuh posisi yang sampai dia harus dijungkir gitu ya. Kalau pada anak gampang, jadi kita bolak-balik anaknya ringan gitu ya. Kalau pada dewasa siapa yang mau jungkir ya. Lebih mudah pada anak-anak. Jadi kalau ada anak-anak batuk, Telat. yang paling mudah untuk meredakan batuknya adalah fisioterapi dada. Untuk melaksanakan fisioterapi dada kita butuh bantal biasanya ya. Untuk memposisikan itu kan dibantu disangga bantal gitu ya. Karena posisinya macam-macam tergantung pada posisi di mana letak sekretnya. Nah itu bergantung juga pada kepekaan telinga kalian. Di mana lonji itu ada. Sudah pemeriksaan fisik tuh. Oke. Nanti kalau pas pemeriksaan fisik akan mendengarkan paru gitu ya. Atau nanti kita ada saudaranya yang batuk. Ada ya, kita tugasin aja ya. Nanti cari orang batuk dan kemudian diauskultasi, kemudian praktekkan untuk fisioterapi dada. Bisa untuk dewasa, bisa untuk anak-anak. Ya. Jadi sebelum fisioterapi dada yang kita lakukan adalah kalau bisa minum, dikasih minum air hangat. Ya, kalau tidak kontraindikasi kita berikan minum air hangat, tujuannya untuk memvasodilatasikan. Ya. Kemudian setelah itu kita auskultasi, mencari posisi sekretnya di mana. Kemudian kita lakukan apa di situ ada? Clapping ya. Ada clapping, ada vibrasi. Nah, ini kita butuh praktek kalau clapping dan vibrasi. Di apa posisinya seperti apa? Kakinya Ditekuk. kasih bantal. Kita butuh bantal lagi. Oh itu di situ. Halo. Bisa jadi. Itu ngeri ya. Gimana tadi tangannya posisinya? Tangannya kotor. Kayak gitu. Ini posisinya udah nyaman belum? Belum ya. Masih ini komunikasi nih sama kita komunikasi gimana? Bu, udah nyaman belum posisinya? Belum, ya. Mbak. Jangan sampai kita melakukan tindakan asmai angkat aja. Jadi makhluk hidup ya. Komunikasi. Ibu permisinya kakinya ditekuk dulu ya. Saya ganjal dengan bantal untuk memudahkan posisi kita nanti dan membuat ibu merasa lebih nyaman. Kan enak ya. Kemudian kita lakukan clapping ya, vibrasi dan clapping. Jadi tujuannya vibrasi sama clapping itu tujuannya untuk apa? Menggugurkan, merontokkan sekret yang nempel di lobus paru itu. Ya, jadi kita simulasi dari luar. Tapi tetap sesuai dengan indikasi. Jadi misal pasiennya sedang fraktur ya nggak boleh dong ya, berarti nggak boleh. Misal pasien terindikasi penyakit jantung, nggak boleh kita simulasi dari luar. Ya. Jadi kalau pasiennya bebas dari kontraindikasi, baru kita lakukan clapping. Ada yang sudah kenal clapping? Belum. Belum apa-apa? Satunya sudah, satunya belum. Oh materi saja.
yang perkusi, yang clapping yang seperti apa? Kalau masih ingat teorinya. Gimana? Ya betul, nggak usah takut Mbak. Jadi dipukul ya. Yang memukul ininya. Apa namanya? Jarinya. Ini menumpuk di badannya, di badannya. Kemudian ini kita silakan perhatikan. Coba Pak. Kurang matang Pak. Nah, gitu ya. Jadi sama. Kalau anak kecil lebih mudah lagi ya. Anaknya di hadapan sana, langsung kita dari belakang begini. Enak. Lebih mudah kalau anak kecil. Oke, kemudian setelah dilakukan apa namanya, clapping atau perkusi, kita lakukan vibrasi, digetarkan. Gimana caranya Mbak? Masih ingat juga? Sudah apa? Jadi kalau tadi dipukul, sekarang digetarkan. Digetarkan, tangan bola ditumpuk ini dan ini disak-sak, digoyang, digetarkan. Jadi yang menggetarkan tangan kiri digetarkan